lemai ngagai semua menyadi dalam Kristus. Kitai datai baru ba sembahyang malam kudus kitai kedua. Nyadi jaku kangau sembahyang kitai ke malam tu munyi tu. Aku gaga lebuh orang bejaku enggau aku, ku sida, aram kitai niki ngagai rumah Tuhan. Nama orang sembiang Iya enggau terima kasih, mansang ngagai Iya ba endur ti kudus enggau puji, beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Puji Tuhan, semua bansa. Puji Iya semua mensia. Perindu Iya ti meruan enggau kitai endang besai, lalu penetap Iya endang meruan belama. Puji Tuhan. Awakka jaku nyawa kami enggau runding ati kami rinduka Nuan, Tuhan ti pengering kami ti ngelepas kami. Amen. Diatu kitai ka bepantun ba pantun 51 song Nuan Batu Dinding. Diatu kitai ka ba sampi ngaku diri bepenyalah seretai kitai. Allah Taala Apai ti Kudus pun perindu enggau pengelurus, Nuan udah ngaga kami, nya alai Nuan nemu semua peragam alam ati kami. Kami tusah ati ngaku semua penyalah enggau penyai ti digaga kami. Kami suah ngelaban ke pengerindu Nuan, teka kami begedi ati enggau pangan diri, lalu kepapas enggau pangan diri. Kami suah ngelaban ke pengelurus Nuan, teka kami ngaga diri baka orang ti lurus, tang penyai alam ati kami, kami suah ngelaban Roh Nuan, teka kami enda nitihka penau Nuan, lalu suah mega kami besalahka orang bukai. O Tuhan, beri meh Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika kami tau ngelala pengerindu enggau pengelurus Nuan, ti dipandangka Nuan aba Tuhan Jesus, ti diregang tegal penyalah kami, ngambika kami mega ngelala diri empu orang ti bepenyalah. O Tuhan, berika kami penau ti tau ngasuh kami ngasika ajar Tuhan Jesus ti pun penemu ti bendar, ti tau ngelepaska kami, alam nama Tuhan Jesus ti pengelepas kami. Amin. Diatu kitai ka besampi dalam ati diri empu. Jesus lalu bejaku baru ngagai sida, Aku tu penampak dunya, barang sapa nitihka Aku, enda bejalai dalam pemetang, tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Jaku ambi ari ayat John bagi lapan ayat 12. Diatu kitai ka seretai nyebut sampi diajar Tuhan Jesus seretai kitai. Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan, di menua tu baka alam serega. Beri ke kami sehari tu umbas makai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah enggau kami. Anang mai kami penguji, tang lepas kami ari penyai. Laban Nuan empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai ka bacha betimbal ke nambi ari ayat Isaiah bagi 49 ayat satu ngagai ayat tujuh. Dinga ka aku kita bansa ti jauh, kita ti diau jauh bendar. Apin aku ada, Tuhan endang udah milih aku lalu nuduh ka aku nyadi nembiak Iya. Ku iya bejaku enggau aku, Israel, nuan nembiak Aku. Ketegal nuan, orang mayuh deka bebasaka Aku. Ku aku, aku udah gawa ke pengawa ti nadai reti. Aku udah ngasih pengering diri tang nadai utai ulih. Taja pia, aku agi arap ke Tuhan ngelurus utai ti salah. Iya deka ngupah aku ketegal pengawa ti udah dikereja aku. Apin aku ada, Tuhan endang udah nuduhka aku. Iya ngaga aku ke nembiak Iya, awakka bisi ngambi sida ti nembiak Iya pulai baru. Mai orang Israel ti udah pambal pendiau pulai baru. Tuhan meri aku basa, Iya nyadi pun pengering aku. Ku Tuhan bejaku enggau aku, Aku bisi pengawa ti besai ke nuan, nembiak Aku. Nuan ukai semina diasuh ngemesaika baru orang Israel ti idup, tang Aku deka ngasuh nuan nyadi penempa ke bansa bukai ngambi semua dunya bulih pemakas. Ngagai iya ti balat kena dipechat, ti pegedika bansa enggau nembiak perintah, Allah Taala orang Israel ti kudus enggau Penebus kitai bejaku, Sida raja deka netapka nuan dilepas lalu angkat bebasaka nuan. Sida ti nya raja mega deka meda lalu nunduk ke baruh bebasa ke nuan. Tu tetap nyadi laban Tuhan udah milih nembiak Iya, Allah Taala orang Israel ti kudus lalu ngamatka semaya Iya. Diatu kitai ka seretai nyebut jaku pengarap rasul kitai seretai kitai. Aku arap ka Allah Taala, Apai ke madu bekuasa, Pengal langit enggau menua. Aku arap ka Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ka ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria Dara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang, lalu parai, lalu ditumbak. Lalu ketiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ke Madu Bekuasa. Ari nyin ke datai baru ke ngaduka pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ka Roh Kudus, ke siti bala Kristian ti kudus, ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amen. Bacha Bup Kudus kitai sekali tu diambi ari Injil John ayat 12 bagi 12 ayat 27 ngagai 36. Jesus bejaku ke pasal pemati diri. Diatu ati aku balat tusah. Kati aku patut nyebut, Apai, lepaska aku ari maya tu. Enda patut laban nya meh kebuah aku udah datai ngagai maya tu. Apai muliaka nama Nuan. Nyawa lalu bejaku ari serega, Aku udah ngemuliaka iya, lalu Aku deka ngemuliaka iya baru. Bala orang ke bediri dia bisi ninga munyi nyawa nya, lalu ngumbai nya guntur. Ko sida. ti bukai bejako, Siko melikat udah bejako ngagai iya. Jesus lalu nyaut, Nyawa nya bejako ke penguntung kita, ukai ke penguntung aku. Tu meh maya dunya deka diakim. Diatu iya ka merintah dunya tu deka diburu. Lalu, lebuh aku diangkatka ari dunya, aku deka ga ngaul semua orang ngagai aku empu. Iya nyebut nya kena iya nunjukka gaya chara iya deka mati. Orang mayuh lalu nyaut iya, Kami udah ninga ari Adat madahka Kristus deka idup belama iya. Nya alai, kati ku nuan madahka Anak Mensia enda tau enda diangkatka? Sapa Anak Mensia nya? Disaut Jesus, Penampak deka begulai enggau kita semina enda lama da agi. Bejalai meh kita kala lebuh kita agi bisi penampak, ngambika pemetang enda ulih nitihka kita. Enti kita bejalai dalam petang, kita enda nemu tunga kita deka bejalai. Arapka penampak kala lebuh kita bisi agi penampak, ngambika kita nyadi anak penampak. Tu jaku Tuhan. Aram sampi semua kitai. Puji ke Nuan Tuhan, adalah Apai, Allah Taala Anak, Allah Taala Roh Kudus. Nuan ke pun pengidup tiap iku kami mensia. Kelemai tu Tuhan kami datai ngusung Nuan, laban lemai tu kami ngingat hari ti kudus, alai Nuan deka nunga pemerinsa pemati Nuan ba atas kayu regang. Nya alai kami meri puji besai terima kasih ke Nuan Tuhan dalam timpuh penusah pengemau tu. Kami agi ulih muji sereta nyembah Nuan Atala Kapai dalam mayuh macham chara. Tu meh siti ari jalai Nuan Tuhan mai berita manah Nuan taja pen dalam timpuh pengemau tu. Kami pechaya ulih rancangan Nuan Tuhan kena kala putus kena kala badu. Dalam pengidup tiap iku kami ke arap. Kelemai tu Tuhan Atala Kapai, kami ngingatka Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus. Dalam pengidup Iya, dalam timpuh Iya, deka napi penusah tegal dosa kami mensia. Ulih pemati pemarai Anak Tunggal Nuan Tuhan Jesus Kristus, ba atas kayu regang. Nya alai utai nya ngasuh kami merening ngagai Nuan Tuhan Atala Kapai. Ulih pengidup kami mensia ke endang nadai daya, kami mensia ke mayuh pengurang pengelemi, pemekang, lalu kami mega mayuh ngereja pengawa ke salah. Tuhan timpuh tu. Awakka kami meresa diri empu, awakka kami meda sereta mening ngagai jalai Nuan Tuhan udah meri kami penampak. Meri kami penampak dalam pengidup tiap iku kami ke arap ke udah dikangau Nuan nyadi anembiak Nuan Tuhan. Awakka timpuh tu kami meresa diri empu alai kami ngelala penyalah ba mua nuan Tuhan. Awakka dalam timpuh tu mega kami besugang, kami nyerahka pengidup kami enggau pengambis ati ba nuan Atala Kapai. Awakka dalam pengelemi pengurang ke dikereja kami ngelama tu. Awakka kami sedar, lalu awakka kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan Atala, madahka tiap iko kami jalai ke patut ditengah kami, inya nitihka Nuan, ngasika Nuan, sereta bepanggai ba Nuan Atala siku aja. Awakka kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan Atala nelai ati runding kami, mensia ke menang mayuh pengurang tu. Awakka kami terus inya tegap ati bepanggai ba Nuan siku aja, laban Nuan meh pengadang dalam pengidup kami, pengadang ba pengidup ke meruan belama iya, pengadang ba pengidup kami ke diatu. Nya alai ajar meh kami Tuhan ngasi ka ajar Nuan. Ajar meh kami dalam ulah pendiau kami besehari-sehari. Awakka kami tau mela, awakka kami tau nyembah Nuan Tuhan enggau pengambis ati. Awakka kami mega seruran bepanggai ba Nuan taja pen bisi penusah, penguji, pengemar, tang jaku Nuan jaku ke idup, ke ngiring kami, nyertai kami, ngambuh kami nyadi orang ke tuai dalam pengarap, orang ke mansang dalam pengarap. Tuhan adalah Apai kami ke bekuasa dalam timpuh Perintah Kawalan Pergerakan tu. Taja pen kami enda ulih mindah, bisi penanggul, penusah, pia mega dalam ati dalam runding kami bisi pengirau, penakut tegal penyakit ke benung ngelekai ke jam timpuh tu Tuhan. Tang kami pechaya ulih kuasa Nuan Tuhan adalah Kapai. Ulih kuasa jaku Nuan Tuhan, iya nya meri kami pengering ke baru, meri kami pengandal ke besai, meri kami iya nya pengadang ke besai ba Nuan Tuhan, awakka kami meruan tegap ba jaku Nuan. Awakka kami bisi ngadang nama-nama utai ke nyadi dalam pengidup kami, tang dalam semua nya, Nuan meri kami pemaik ke baru Tuhan. Atala Apai kami ke bekuasa, berekatka tiap iku anembiak Nuan Tuhan jam timpuh tu, kena kira dini alai endur sida iya diau maya tu Tuhan, awakka Nuan Tuhan Atala nyempulang sida iya enggau darah Nuan Jesus Kristus ari pikir runding kena manah ari kuasa pemetang tang dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus Nuan nyaga ngemata sida iya tu. Awakka nuan Tuhan Allah Taala nyaup orang ke tusah, orang ke merinsa, orang ke nadai pemisi maya timpuh tu Tuhan. Awakka nuan Tuhan Allah Taala meri sida iya pengering ngagai orang ke sakit kena entu bepengerai mega. Awakka jam timpuh tu Tuhan dalam minggu tu kami terus merening ngagai nuan Allah Taala ke Apai. Awakka kami ngaku. Ukai semina ari mulut kami, tang dalam pengidup kami jako kami ngaku Nuan meh jalai pemendar enggau pengidup. Kami nyerahka sampal tiap iku kami jam timpuh tu ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka dalam timpuh Holy Week tu kami bejalai enggau Nuan Tuhan sereta bejalai dalam pengarap kami ke betuai ke Nuan Atala Kapai. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus ti Pengelepas kami. Amin. Shalom sereta selamat lemai ngagai semua kitai ba hari kedua ti kudus tu. Awakka kuasa Roh Kudus Allah Taala enggau kitai semua. Sampi tai. Awakka jaku, nyawa enggau runding Tuhan datai ari peneka nuan. Dalam nama Tuhan Jesus aku sampi. Amin. Batang aja ka debai aku lemai tu iya nya ngenalam ni pengerindu Allah Taala ka kitai. Ngenalam ni pengerindu Allah Taala ka kitai. Dalam tanya ngenalam ni pengerindu Allah Taala ka kitai. Tentu semua kitai udah sedar lalu nemu pengerindu Allah Taala enda ulih diitung kitai. Laban ba Injil John bagi tiga ayat 16 ku iya, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nya alai dalam genteran Bup Kudus ke dibacha kitai lemai tu. Tau nyaup kitai ngelala dalam agi nyauh ni ngenalam ni pengerindu Allah Taala ke kitai. Bisi empat bengkah ka dibai aku ngagai kitai chara Allah Taala ngayan lalu ngenataika pengerindu Iya ka kitai. Kesatu, Allah Taala rinduka kitai enggau ati ti balat tusah. Nya alai ba bacha kitai tadi ba ayat 27, Tuhan Jesus empu nyebut baka tu, Diatu ati aku balat tusah. Kati aku patut nyaut, Apai, lepaska aku ari maya tu? Enda patut, laban nya meh kebuah aku udah datai ngagai maya tu. Ditu Tuhan Jesus ke Anak Allah Taala enggau ati ke balat tusah ketegal nuan enggau aku. Tuhan Jesus nyebut balat tusah. Iya nya ukai sekali tu aja. Nya alai siti iya ka ditemu kitai mega ba Injil Saint John bagi 11 ayat 33. Ku iya, lebuh Jesus meda Maria nyabak lalu meda orang Judah ke enggau iya mega nyabak, ati Jesus balat sinu sereta tusah. Pia mega bisi disebut ba Injil John bagi 13 ayat 21, lebuh Jesus udah nyebut nya, ati iya balat tusah, lalu iya bejaku, Enggau bendar aku madah ngagai kita, siku ari bala kita deka nyual aku. Engka kitai bisi udah ngasai balat tusah sereta tusah ketegal enda dikerinduka orang, asa ati, enda mujur, lenyauka orang ke disayauka kitai. Tang kitai tentu enda ulih nyemakaka penusah ati kitai sebaka enggau Jesus. Penusah ati Jesus penyinu iya, iya nya mai pengerindu ke dalam. Nya alai pengasai ati ke balat nya, iya nya ngenataika penyinu, pengasih, pengerindu ngagai semua kitai. Kedua. Pengerindu mega dayan ke ari jaku Allah Taala iya empu ba ayat 28 datai ke 30. Kitai nya ninga jaku ari serega. Nya alai lebuh Jesus besampi, iya nya ba ayat 28, ku iya, Apai, muliaka nama Nuan. Lalu nyawa bejaku ari serega, Aku udah ngemuliaka iya, lalu Aku deka ngemuliaka iya baru. Tu meh kali ketiga Allah Taala ke Apai kitai di serega bejaku terus ngagai Jesus dalam ministri Iya di dunya tu. Nya alai keterubah mega Iya bejaku ba Matthew bagi setiga ayat 13 datai ke 17, iya nya maya Iya dibaptisa ulih John Pemaptisa. Lalu kedua, iya nyebut tu mega ba Matthew 17 ayat satu datai ke lapan, iya nya maya Jesus berubah gamal ba bukit, iya nya dikumbai kitai Transfiguration. Nama kebuah Allah Taala ngasuh nyawa iya didinga? Reti nya, Allah Taala deka nentuka ngagai kitai mayuh Jesus Kristus nya endang Anak Tunggal Iya, lalu Iya aja ti pengelepas. Ketiga, pengerindu dipandangka Iya ba regang. Ba ayat 31 datai ke 33, Jesus deka datai ba timpuh Iya diperinsa lalu diregang. Lalu nya madahka kitai kereja iya di dunya tu udah tembu. Nya alai ba ayat 31 ku Jesus nyebut, Tu meh maya dunya deka diakim. Diatu iya deka merintah dunya tu deka diburu. Diregang, Jesus mega bedaya nyebut, ku iya, Apai, ampun sida. Laban sida enda nemu utai ke dikereja sida. Nya mega dalam masa ti sama enggau pemedis enggau pemerinsa, Iya ngayanka pengerindu Iya ka kitai. Iya agi bedaya ngampun kitai. Nya mega pengerindu ti dalam amai. Ti penudi iya. Jesus ngaul lalu ngempuruka semua orang. Tu mega ngayanka pengerindu iya ka kitai. Ku Jesus, Lalu lebuh aku diangkat ari dunya, aku deka ngaul semua orang ngagai aku empu. Nya alai Jesus enda mungkirka penuju pengidup iya ke udah diasuh Apai iya di serega ke dunya tu. Nya alai asil pemerinsa, pemati enggau pengangkat iya, iya mai kitai gempuru pulai baru ngagai iya. Menyadi dalam Jesus Kristus, nama timbal kitai ke pengerindu tu? Nya alai ba ayat 35 enggau 36 nya meri ke kitai saut iya. Ayat 35 b ku iya, Bejalai meh kita lebuh kita agi bisi penampak, ngambika pemetang enda ulih nitihka kita. Enti kita bejalai dalam petang, kita enda nemu tunga kini ke bejalai. Lalu ti ayat 36 mega ku iya, Arapka penampak kala lebuh kita agi bisi penampak, ngambika kita nyadi anak penampak. Nama saut kitai? Nama utai ke patut dikereja kitai ba maya penusah kemaya hari tu? Nya alai kitai Kristian dasuh besaksi iya nya bejalai dalam penampak. Reti nya kitai terus meneruska pengidup kitai sebagai iya nya orang ke diau dalam penampak. Ke orang ke tau bejalai dalam penampak dalam Jesus Kristus. Sampi kitai. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan. Awakka jaku nuan idup lalu ngasuh kami seruran nemu pengerindu nuan ba kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Diatu kitai ka bepantun, pantun lumur 37, tau kita nanggung regang nya. Sampi kitai lalu nyambut jaku berekat tu. Kami minta awakka pengasih Allah Taala ti ngelui peragam mensia, ngintu ati ngintu semengat semua kitai lalu mai kitai ngagai mulia Iya ke pemadu tinggi ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Awakka berekat Allah Taala ke Apai, ke Anak enggau Roh Kudus merekatka semua kitai ke nyau ri lemai tu datai ke belama lama iya. Amin.